Dag an trein nach an stáisiún seo Malachadarín in Níideag 63. Bhí mis an trein sin bhí muid ceúra lá brethe mu réifíre. Buile tabbaisteach a bhí anúna na móirí ar an tuaithe ar fud na tíre ag an nám dúrú. Ach an bhfuil buile mór tabbaisteach eile in an de chuirsaí taistil agus ampur sa régiún seo inis. Ar nós go leor bailte eile tá 6 mhóthir timpeall ar Malachadarín inis a thógann trácht amach ó lár an bhaile. Achas léir go bhfuil níos mó ná trácht imithe ón infrastruchtúr anseo. Siopaí dúnta, tionscail imithe, a chug scata daoine óga é seo faoi deara agus cineidir rud éigean a dhéanamh faoi. I go láiste náthaí anseo, tá tionscadal eacnamaíocht arsúlaigh na Mic-Linn atá ag tarraingt ard na bolatóirí agus na meán chumarsáide idir radio, telefís agus nóachtáin, agus tá na Mic-Linn iad thaon ar buile faoin bhfuil fáilte amach acu. Thosa sé mar thionscadal eacnamaíochta san idirbhliain, ach anois tá obair na Mic-Linn ag fás agus ag forbairt. Dar leo, tá an tíorthar agus an tíor thuaisceart go thomláin fácaí ar lár I blean eacnamaíochta an rialtais. Thosaí an tionscail Maire ar an aspect chomhthromaíochta tháinig mar ó thaobh an cursaí eacnamaíochta sa tíor seo. Is leir don dal go bhfuil deailt eacnamaíochta idir an régiún BMW agus áthar na tíre. And these connections are just along the east, stretching from the north down to Dublin, down to Cork. And there's no transport at all here in the west. We actually decided to do a module on regional development, and we were quite startled when we did the research, and they got really animated and interested. So it was a project that was easy to motivate students, you know, to really do the work and apply the theory to reality. And then I felt that where were we going to go with this? So one of the students actually said, well, this is terrible. What are we going to do about it? There's such neglect in over half of the Republic. So I said, well, what are you going to do about it? And they suggested that we're going to form a youth group, and we come up with the name, the BMW Youth Coalition. So that's how it started. We want to see an end to Ireland's economic apartheid. We want to see that the BMW region can compete with the rest of the country. We want to see the 10T plan arc ditched and redrawn, and that balanced regional development should be in the next confidence and supply agreement with the government. In 2011, bhí plán an a thiúrach deis do gach régiún, chuiristeach ar chiiste allmhór airgid de chuid an Aontais Eorpaí, suas go dtí fiche tríocha. Ach seo an mapa a curú ar ai, nuair a bhain an taire ag an nám Leo Varadkar, régiún omláin an níorthar agus an íor thuaisceart amachas. Bhaith lom na rudaí a bhí bainse amach a chur arás ar an léirscáil, bhí bóithre, úscrádaí airfort cnacmhaire, Caladévan a Ferbert, Ingáilibh, Iarn Rodéireann agus Leathan Vanda. Is mór an tarú tá tacaí ar choláiste náthaí ó nuair a bhí mo chuid ioncail agus beirt drothar liomsa ar Skylan. Tá cailíní sa Skylanis agus múnteirí bán. Seo an chuid is nuaig an choláiste agus an seo bíonn an múnteir Gaeilge Ann O'Brien ag comhaidbriú leis an tionscadal eacnamaíochta. Rug agus tóga mé sa cheantar seo agus is am é buile tabbaisteach agus tromcúiseacha a tharla ar an mbaile mór le blianta beag anuas. Le déanaí cúpla míú hain chalamar an bhonarcha tabac ar bhóthar bhaile cahall. Ribh sin a chalamar an bhonarcha fiola de bhór dóitáin agus tá óstáin agin anis agus tearmanéad an na teifig. Now, is muintir fáiltiúil agus oscailte agus déanaid cibé rád atá teastal le haig cabhar agus cabhar a thuirt do dhaoine atá in am an gátar. Ach fós a fecinn muintir an cheantar, muintir an éair agus fiú na Mic-Linn sa scail seo, go bhfuil eispe in eisteachta agus easpa acmhaí ag tíad go dtí an cheantar seo. Chuireadh sé díomáir rinne be fille ar an mbaile dúchais agus é buailte go donna mar atá Malachadarín. Bhí siopaí éadaí, siopaí bróg, óstáin agus an ilamad cinál siopa eile ar na sráideanaí seo trá. Ní léon ghánta na áisíneachtaí effigiúla anseo Malachadarín. Seo é Dillon House an áitir tóigú an MP John Dillon agus a bhac James Dillon a bhí na cheanara ar ina Gael trá. San seo freisin a bhí an chéad cruniú omláin gan rialtas taobh mo go bhlá clia, ach an rud is mó tá teastal á dhaoine inis ná jobbannaí. Ní aithneach James Dillon a hallamh ferrimenis,
agus istat tííochta tócéar. Seo palasíthe eacnamaíochta nár ibrí, daoine gan tithe im lá clia agus tithe gan daoine anseo. Well, táid brain ag éisteigh le polytóirí agus a gcuid gealúntí fulva. Agus níl an téasóg go háirithe sa réigiún sásta éisteach lo a thuile. Agus tá gníomh níos radací ag tastáil uainn agus deire a chur ar an deilteachnaíochta sa ceantar seo. Bhuaitlim a fannacht I me ceantar féin ach níl mé ábalta mar níl na deisna céine I me ceantar féin atá I máileach lia agus níl éis buchtin scéile. Tá spirit ítach ar an mbaile seo mháile dúchais bailachad arín. Tá spáinne é sin le gairid nuair a brunú grad an People of the Year Europe. Anis tá glún uair nua I teachta níos, agus ag brú chun cín, agus tá siad ag ar ard níos mó fós a haingt ar a bheachtas ar san an níorthar. Muiread Ni Nuadha, 7 lá.